הייליגער טייטש פונעם חתם סופר, דער הייליגער חתם סופר זאגט אין פרשת בשלח, די זעלבע זאך שטייט אין ספר אורח לחיים אין פרשת יתרו בשם הרב הקדוש ר' משה לייב סאסובער, אז שטייט אין פסוק נאך שירת הים שטייט דארטן כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאך, זאגט רש"י לא אשים, ואם אשים כאילו לא אשמה. לא אשים, ואם אשים כאילו לא אשמה. פארוואס ווייל כי אני השם רופאך? לכאורה א פלא. אויב לא אשים איז לא אשים. וואס הייסט ואם אשים? אויב האסט געזאגט לא אשים וואס הייסט ואם אשים? אויב ס'האט יא עפעס געשען א טעות ס'האט זיך עפעס ארויסגעגליטשן פון די הענט איז כי אני השם רופאך. זאגט נישט א מענטש. א מענטש רעדט אזוי. א מענטש זאגט איך נעם מיך אונטער כ'וועל עס נישט טון. אויב ס'וועט געשען איז דענסטמאל וועל איך דיר באלד אויסהיילן. רבונו של עולם גליטשט אים נישט ארויס פון די הענט עפעס א ווירוס. ס'איז אויב אויב ער איז אשים איז אשים און אויב ס'איז לא אשים איז לא אשים. וואס וואס איז שייך צו זאגן ס'האט ארויסגעגליטשט ס'האט זיך פארפאנטשערט. ס'איז נישטא דאס ביים רבונו של עולם. ווי זאגט איר? הרי כאילו לא אשמה פארוואס? ווייל כי אני השם רופאך. איך וועל ברענגען באלד די מעדיצין. האסט דאך אבער געזאגט אז לא אשים. וואס הייסט ואם אשים? לא אשים ואם אשים, כאילו לא אשמה. נאכאמאל, אויב דער מענטש איז ווערט א מכה, מ'רעדט דאך דא אז ער איז נישט ווערט א מכה. שטייט דאך דא אם שמוע תשמעו בקולי. אם שמוע תשמעו. איז אויב שמוע תשמעו, ווי קען זיין אז ואם אשים איז הרי כאילו לא אשמה? בקיצור, דער הייליגער חתם סופר זאגט אז ס'איז פארהאנען צען מכות אין מצרים. דצ"ך עד"ש באח"ב. אז דא איין מכה. איז דא איין מכה וואס איז עולה על גבי על גבי כולן, איין מכה וואס איז ערגער פון אלעס, דאס איז די מכה פון די הכבדת הלב. ס'איז שווער צו טייטלען וואו ס'טוט וויי הכבדת הלב, צו ס'קראצט, צו ס'ציפט, צו ס'פעפעריג, הכבדת הלב, ס'איז א מכה הכתובה בתורה, ס'איז א מורא'דיגע מכה דאס, אז א מענטש קען נישט תשובה טון, מ'נעמט צו פון א מענטש די דרכי התשובה, קען נישט תשובה טון. ס'איז א געפערליכע זאך, פרעה האט דערלעבט אזא מין מצב, מ'האט פארמאכט פון אים די דרכי התשובה, נישט דא, ער קען נישט תשובה טון. א אידיש קינד, זאגט דער הייליגער חתם סופר, איז מובטח, אזוי שטייט דארטן אין די דיבורים פון אביגיל, כי לא ידח ממנו נדח, זאגט זי, ביי א איד איז נישט דא אזא זאך אז ער זאל האבן הכבדת הלב ער זאל נישט קענען תשובה טון, על אף דער רמב"ם שרייבט אז ביסודו וואלט ווען געקענט זיין אזא זאך, אבער ס'איז קיינמאל נישט געווען, ביי איד איז עס קיינמאל נישט געווען, ס'איז געווען ביי פרעה, ס'איז געווען מ'האט פארמאכט די דרכי התשובה פון נבוכדנצר, מ'האט פארמאכט דרכי התשובה, אבער פאר א איד מאכט מען קיינמאל נישט צו די דרכי התשובה, אפילו ווען ס'דאכט זיך אז די זוהר הקדוש מאכט עימיצן צו די דרכי התשובה, כבר נתגלה לנו אז ס'איז נישט, ס'איז נישט דא אזא זאך. נישט דא אזא זאך אז פאר א מענטש ווערט פארמאכט דרכי התשובה, אפילו ווען א מענטש ווערט חייב כליה מצד עוונותיו, איז דער רבונו של עולם אויך מיט די ועשיתי את אשר בחוקי תלכו. פארקערט איז יא דא, אז דער רבונו של עולם מאכט אונז זאל מיר זיין ערליכע אידן, דאס איז דא. אבער דער רבונו של עולם וועט אונז מחזיר זיין בתשובה מיט כח, דאס איז דא. הפטורה אין שבת פרה אז דער רבונו של עולם וועט אנקומען צו א מצב אז ער וועט זען אז אונז האלט מיר נישט ביים תשובה טון, וועט ער אונז מאכן בעלי תשובה, ער וועט אונז מאכן בעלי תשובה. ועשיתי את אשר בחוקי תלכו, דאס איז א מהלך וואס קען זיין. דער הייליגער רבי אלחנן הקדוש וואסערמאן זאגט אז מען ווייסט דאך פון די גמרא אז משיח קען קומען בדור שכולו זכאי, משיח קען קומען בדור שכולו חייב, איז אז משיח קומט בדור שכולו זכאי איז פשוט פארוואס ער קומט, פשוט פארוואס ער קומט, אבער בדור שכולו חייב איז זייער א שווערע זאך, זאגט ער ס'איז שווער ס'איז נישט שווער, ס'איז הפלא ופלא, פארוואס משיח קומט בדור שכולו חייב, זאגט ער כולו זכאי און כולו חייב איז אויב מען וויל זוכה זיין צו אחישנה. אויב ס'איז בעיתו, קומט ער צו ס'איז כולו זכאי, צו ס'איז האלב זכאי, צו ס'איז האלב חייב. אויב ס'איז בעיתו, איז דאך נשבעתי, דער רבונו של עולם האט געשוואוירן א שבועה ווען ס'איז בעיתו. אלע דיבורים פון כולו זכאי כולו חייב איז צו מ'זאל זוכה זיין צו אחישנה. איז אויב ס'איז כולו זכאי מ'איז זוכה צו אחישנה, זאגט רבי אלחנן איז פשוט פארוואס. ס'איז א דור שכולו זכאי זענען זיי זוכה צו אחישנה. אבער פונקט אזוי וועלן אידן זוכה זיין צו אחישנה אין א דור שכולו חייב. זאגט רבי אלחנן די ביאור אגדות צום סוף, ווייל אזוי איז געווען אין מצרים, זיי האבן זוכה געווען צו אחישנה צוליב כולו חייב אדער צו כולו זכאי? זיי האבן זוכה געווען צו אחישנה ווייל מען האט שוין נישט געקענט מער. זאגט ער די זעלבע זאך וועט זיין במהרה בקרוב, האפן האפן מיר אז עס וועט זיין כולו זכאי, און אזוי וועט מען זוכה זיין צו אחישנה. איך ווייס אבער נישט, דער זייגער ווייזט עפעס אביסל אנדערש. ס'וועט ווערן וראיתי כי אין כי אין כי אין, אזוי ווי שטייט ואפס עצור ועזוב, ירידת הדורות וועט זיין אזוי גרויס, החושך יכסה ארץ, די נסיונות וועלן זיין אזוי גרויס, דער רבונו של עולם וועט זען אז מ'קען שוין, מ'קען שוין נישט, מ'קען שוין נישט, א דור שכולו חייב אלע ווערן נכשל, דער רבונו של עולם וועט זען אז מ'קען שוין נישט מיט אידן ציען נאך א יאר, וועט דער רבונו של עולם זאגן, איך לייז ענק אויס, איך לייז ענק אויס, הייתי כולו חייב, טאקע וועגן דעם, איך פארשטיי שוין דעם כולו חייב מער ווי די כולו זכאי. פארוואס כולו חייב זאל זוכה זיין צו אחישנה? גאנץ פשוט, איך האב נישט גוט געלערנט ווי רבי אלחנן, וואס זאל זאגן רבי אלחנן פשוט מאוד, פארוואס א דור שכולו חייב זוכה זיין צו די גאולה מיט אחישנה? פשוט ווייל וראיתי כי אין מפגיע, רבונו של עולם וועט זען אנשי אמנה אבדו, ס'איז נישט דא ירידת הדורות, און די בחירות גייען צו שלעכטס, און וואס דער רבונו של עולם האט צוגעזאגט אז כלל ישראל וועט בלייבן זיינס, ס'איז כי לא ידח ממנו, און וואס וועט ער טון? וועט ער אריינקומען אין בילד מיטן דור שכולו חייב, און ער וועט אונז אלע פאררעכטן. דער אייבערשטער העלפן, אבער דור שכולו חייב דארף ארויסגיין פון דא, און וויאזוי וועט זיין, מען דארף דאך אבער האבן תשובה, מען קען זיך אן עצה געבן, רבונו של עולם קען מאכן א זאך וואס אין א רגע ווערן אלע בעלי תשובה, אזוי זאגט מען, אין נבואה פון יחזקאל קאפיטל ל"ו שטייט אז עס זעהט אים אויס פאר יחזקאל בנבואה, נישט ס'זעהט אים אויס, ער האט בנבואה געזעהן אז אזוי גייט זיין, אונז זאל מיר זיין א דור שכולו חייב. און דער אייבערשטער וועט זאגן לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם למעני למען שמי, ועשיתי את אשר בחוקותי תלכו, דער אייבערשטער וועט אונז דרייען די הארץ, איז דער רבונו של עולם זאל דרייען אונזער הארץ יא תשובה צו טון, דאס איז יא דא, דאס איז יא דא, אז דער רבונו של עולם דרייט אונזערע הערצער תשובה צו טון, נישט מבחירתינו, נאר מבחירתו, אבער אז דער רבונו של עולם זאל פארקלאפן פון אונז דרכי התשובה ווייל אונז האבן שוין צופיל געזינדיגט, אויף אזא מכה וואס דאס איז די ערגסטע מכה פון מצרים, דאס איז די עלעפטע מכה, א מכה אשר לא כתוב בפירוש אבל כתוב מער ווי פון אלע מכות, די מכה פון ואני אחזק את לב פרעה שטייט נישט מער ווי מכת ברד וחושך, שטייט אפאר מאל אין די תורה ואני אחזק, חזקתי את לב פרעה ואני אחזק ואחזק וחזקתי. כי אני הכבדתי את לבו. און דאס דארף מען פארציילן, עס איז פון די בא אין פרשת בא למען תספר באזני בנך ובן בנך, אז וואס אז ס'איז געווען חוץ פון די צען מכות איז געווען נאך א מכה, וואס די מכה הייסט הכבדת הלב. ממילא לערנט דער הייליגער חתם סופר און ר' משה לייב סאסובער אז דאס איז די פשט, כל המחלה אשר שמתי במצרים, מיינט די מכה, כל המחלה אשר שמתי במצרים, די גרויסע מחלה וואס כ'האב געלייגט אין מצרים אז זיי זאלן נישט קענען תשובה טון, און די אמת איז, דער חתם סופר זאגט אז ס'דא א גרויסע קשיא אויף דעם, ווייל אין פסוק שטייט אין די תורה פרשת כי תבוא, שטייט נאר ואשיב בך כל מדוה מצרים אשר יגרת מפניהם, איז דאך יא דא אזא זאך אז די מחלה פון מצרים קומט צוריק, זאגט ער דאס איז פון די צען מכות, אבער די עלעפטע מכה דאס נישט, ווייל דארטן שטייט אז שערי תשובה זענען קיינמאל נישט פארמאכט אונז האמיר א הבטחה פון ושבת עד ה' אלוקיך, און ווי די גמרא זאגט אז אויב ס'וועט נישט גיין איז הקדוש ברוך הוא מעמיד עליהם וכו' עד שישראל עושים תשובה, אזוי וועט עס זיין. איז דאך אויב אזוי דאס איז דער פשט, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, און דאס איז זאג איך דיר צו, די מחלה פון הכבדת הלב, דאס איז לא אשים עליך, ואם אשים את שאר המכות, סאו אויף דעם זאג איך דיר נישט צו, איז הרי כאילו לא הושמו, פארוואס? ווייל דו קענסט אלעמאל תשובה טון. הרי כאילו לא הושמו ווייל איך האב דיך נישט געגעבן די עלעפטע. אויב מען געבט אלע 11 מכות פון מצרים, קען מען נישט זאגן כאילו לא הושמו, ווייל מען האט פארמאכט די דרכי התשובה. אבער ווען דו זאגסט מיר צו אז אויב כ'וועל דיך מעניש זיין איז עס נאר מיט די אנדערע אבער נישט מיט די מחלה פון הכבדת הלב עד כדי זאל נישט קענען תשובה טון, איז כי אני השם רופאך דרך די תשובה. כי אני השם רופאך דרך די תשובה. אז ס'וואלט נישט געווען קיינמאל די מחלה וואס דארף מען האבן כי אני השם רופאך? כ'מיין אז ממש אזוי שטייט אויך פון ר' משה לייב. שמעתי זה הדיבור מרב הגדול וצדקנו קדישא שאמר כל המעשים לא אשים כוונתו על נטילת האמונה מן פרעה. זה לא אשים עליך, אתן לך תמיד בחינת יראה ואמונה, ער זאגט נישט דעם ספר זאגט ער נישט, אבער דאס איז א הבטחה דער רבונו של עולם וועט קיינמאל נישט צונעמען פון אינדרויסן די כח אז א איד זאל קענען תשובה טון.